metimos ahí. ¿Y listo ya? Acá cosa, huevo, ya. Acá reunido en la sala de espera de la matrona a ver el hijo Donkey Kong allí. Pero también, aquí estamos también en un nuevo capítulo de National Pornographic. Forever y for never. Entonces, esta noche haremos un avión. Los materiales son un negro carga, un cuaderno, una mochila, un teclado, un computador, un mouse, un gay, un cadete, un homosexual, un profesor inglés. Y bueno, los materiales son, ponemos el cuaderno, llevamos al profe. ¡Profe! ¿Qué hora es? La abrimos. Le tiramos al gay. Sí, gay, pone tu mano. Voy a poner la mano. Ah, güey, para Dios. Bueno, aquí en el negro carga está dando a luz. Salió un avión. Pregúntale, güey. Hola. La sumaremos en una planta. Un toque de magia, solo hacemos un toque de magia. Hacemos así. Toda magia es muy rápida, amigos. Toda magia es muy rápida porque, bueno, así es la vida. Y ahora próxima planta. Mira, güey. Eso no tenía que aparecer, por favor. Está el Lecter gay. Hermano, le saca el suelo. ¿Qué viene el botón? Terrorista, Julián. Para las pantas. Ya, hermano, hablemos de sexo. Johnny, ¿tú qué opinas del sexo? No lo voy a decir que es lo primero, ¿Ah? ¿Es cierto eso de que a ti te violaron? ¿Qué opinas del sexo? Es verdad que te dieron colibrí. Pero, ¿ese machetazo qué significa? ¿Qué machetazo? Bueno, esa es un machetazo. ¿No un machetazo? ¿Qué es? Un tatuaje. ¿Ah? Un tatuaje. Nombra a las niñas que amas. Revancha. A los hombres que aman. ¿Pero a qué le tienen miedo? A los Oscar. ¿Tu tío te toca? A los Oscar. Tu tío te toca.